Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog kuv tab tom npaj yuav ya nyuj hoom mus rau sab teb chaws Philippines. Sij hawm no kuv twb nyob rau ntawm tshav nyuj hoom Luam Phra Npav. Kuv kuj tuaj ib leeg thiab kuj tuaj tau ntxov ntxov ces kuj tseem tsis tau muaj tib neeg coob thiab. Tiam sis kuv yuav muab thaij ib pliag seb tau li cas kuv yuav muab tso rau peb sawv daws tau saib ua ke. Kuv kuj nqes rov qab mus rau hauv xab thib ib ces kuj zoo yam li qhov nej pom no. Qhov puag ta nej pom ntej ntawd yog kuv nyob rau saum xab thib ob ntawm lub tshav nyuj hoom Luam Phra Npav. Tshav nyuj hoom Luam Phra Npav kuj tsis loj heev thiab ces thiaj li muaj ob xab thiab thiaj li muaj neeg tsawg tsawg. Lub caij no kuj yog lub caij uas tsis tshua muaj neeg coob thiab ces kuv kuj npaj yuav ya nyuj hoom mus rau teb chaws Philippines. Qhov ntawm no yog qhov nej pom uas kuv tab tom tawm yuav mus caij lub nyuj hoom no. Lub nyuj hoom no yog cov nyuj hoom me me xwb, ya ntawm Luam Phra Npav no mus rau sab Thaib teb. Tus tij laug thaum nej pom ua ntej ntawd yog ib tug tij laug nyob rau sab teb chaws Fab Kis. Tam sim no kuv kuj nyob rau hauv lub nyuj hoom lawm thiab ces nej kuj pom li qhov kuv nyob ntawm no, lub nyuj hoom kuj ya siab zuj zus rau saum ib nta huab ces kuj pom lub nroog Luam Phra Npav zoo ib yam li no. Tiam sis mas kuj yog hais tias lub nyuj hoom ya tau siab lawm thiab, tab sis tus nais tsav nyuj hoom kuj tau tshaj tawm hais tias muaj huab cua loj thiab zoo li lub ntuj yuav los nag, cua hlob thiab ntuj tsaus tsaus heev, ces nws kuj yuav tsis tau ya lub nyuj hoom ncaj tib qha tawm mus rau sab teb chaws Thaib, nws thiaj li muab peb ya yuj rau hauv lub nroog Luam Phra Npav li no ob peb lwm ces nej thiaj pom qhov video kuv thaij tau li no. Cuag nkaus li ya nyuj hoom ua si saib Luam Phra Npav xwb qhov no na. Tiam sis mas twb vim yog muaj huab cua loj ces tus nais tsav thiaj li tsis tsav lub nyuj hoom ya tawm ces thiaj li muab ya lwm li no ob peb lwm. Es soj ntsuam yog huab cua tsis loj lawm no ces peb thiaj li mam li ya tawm mus rau sab teb chaws Thaib. Lub sij hawm ya siab no lawm kuj pom Luam Phra Npav yog ib lub nroog me me ais lawm xwb, nws kuj tsis zoo li qhov thaum peb mus nyob kiag hauv es yuav dav dav, tiam sis kuj yog ib lub nroog uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Nyob siab lawm saib tej huab cua ces dawb tib paug lawm xwb. Tam sim no lub nkoj tab tom ya siab zuj zus thiab ya laum mus rau cov huab dawb zuj zus, vim rau qhov tus nais tsav kuj tau tshaj tawm hais tias zoo li cov huab cua kuj tsis tshua loj heev npaum li cas lawm, ces peb thiaj li maub zuj zus mus rau tom qhov huab tsaus tsaus lawm thiab. Tej zaum ib nyuag pliag no nej yuav pom cov huab tsaus. Ntawm no kuj yog kuv rov qab thaij txog kuv tus kheej thiab qhov no yog peb ya dhau mus rau qhov huab tsaus tsaus ces peb twb mus txog rau sab teb chaws Thaib. Qhov nej pom ntawm no yog hauv Npas Koj lub tshav nyuj hoom Suvarnabhumi. Kuv mus txog hauv ces kuj tau nrog sib tham ces tus tij laug no kuj yog ib tug tij laug nyob rau sab teb chaws Fab Kis, wb kuj muaj hmoo tau sib ntsib ya ib lub nyuj hoom ua ke nyob sab Nplog tuaj mus rau sab Thaib. Ces lub sij hawm tuaj mus txog rau lub teb chaws Thaib ces peb kuj ya mus rau Philippines, tus tij laug kuj ya mus rau teb chaws Fab Kis lawm, tiam sis nws kuj tau yuav zaub mov rau wb noj ntau kawg nkaus thiab. Nws yog ib tug neeg siab zoo kawg. Qhov no nej pom no yog peb tab tom tuaj koom ib lub rooj sib tham. Ntawm no nej pom kuv hnav ib ce khaub ncaws Hmoob no, ces thiaj paub tias kuv yog Hmoob. Ntawm no yog Youth Summit 2023 nyob teb chaws Philippines tag nrho cov teb chaws Southeast Asia tuaj ua ke. Nej kuj pom kuv daim duab ua ntej ntawd thiab kuj pom peb daim duab no, nej pom kuv nyob tid thiab. Qhov no kuj yog peb tuaj mus saib lub nroog Manila lub sij hawm thaum ua so tag, ces kuv kuj hnav cov khaub ncaws Hmoob zoo li no. Nej kuj pom hais tias Philippines tsis muaj Hmoob, tiam sis kuj muaj ib tug me nyuam Hmoob uas ncig yuj yees tim tej Manila, Philippines. Kuv tus phooj ywg Philippines no wb sib ntsib thawj zaug xwb, tiam sis nws hais tias txhua txhua yam cia nws ua tus take care kuv tag nrho, ces nws kuj coj kuv mus noj zaub noj mov txhua yam, nws kuj take care kuv 100% yam tag nrho. Nws kuj yog ib tug neeg siab zoo kawg. Luag tej laus niaj hnub hais tias ua zoo ces ntsib tus zoo no ces yog li no. Qhov ntawm no kuj yog peb ya nyuj hoom rov qab los tsev. Lub sij hawm ya rov qab los ces kuj rov qab los tsaws rau hauv Luam Phab Npas. Qhov tseeb tiag daim video no muaj ntau heev tiam sis kuv kuj txiav tsis tas, kuv thiaj li muab txiav luv luv li no. Nej twb pom ib co nyuj hoom uas lub sij hawm thaum kuv ya tim Philippines, tiam sis kuv kuj muab txiav ceev ceev nyob rau qhov ua ntej ntawd. Qhov no yog nroog Luam Phab Npas. Qhov nej pom tim no ntsuab ntsuab tim nruab nrab tid yog lub roob Phuv Xim. Ntawm no yog tus dej Nab Khas los peb Hmoob hais tias tus dej Naj Khab, ntawm tus choj hlau lossis tus choj qub uas xyoo 1975 lawv yeej xaab los lawm. Ntawm no yog cov tsev nyob ze ze rau ntawm lub tshav nyuj hoom Luam Phab Npas uas lawv hais tias Lab Xaab Phaj lossis Luam Xuam Lab Xaab ntawd. Kiag ntawm no lub nyuj hoom kuj ya qis zuj zus los mus rau ntawm lub tshav nyuj hoom lawm. Ib nyuag pliag no ces nej yuav pom hais tias lub nyuj hoom ze zuj zus rau hauv npoo av, thiab nws kuj yuav npaj tsaws nyob rau lub sij hawm no. Ib pliag no ces kuj yuav tsaws lawm. Tam sim no lub nyuj hoom kuj tsaws kiag li qhov nej pom no lawm, ces kuv thiaj li thaij pom txoj kev uas lub nyuj hoom ya. Yog li ntawd xwb, qhov no kuj rov qab los txog ntua teb chaws Nplog tshav nyuj hoom Luam Phab Npas, nej kuj pom kuv zoo li no. Ces vam thiab cia siab hais tias nej saib kuv daim video no yuav txhawb siab rau nej txhua leej txhua tus cov tub kawm ntxhais kawm uas nej xav xav mus txawv teb chaws tib yam nkaus li kuv thiab. Vam thiab cia siab hais tias zaum no yog kuv mus, lwm zaum yuav yog nej nawb. Rau rau siab kawm ntawv, yog muaj dab tsi tsis nkag siab qhov twg, tuaj yeem sau ntawv nug kuv tau thiab. Ua tsaug ntau, pab nias like, share thiab subscribe rau kuv channel thiab nawb.